Nitek SL100 adalah mesin smart lock yang dapat mengidentifikasi menggunakan sidik jari, kartu RFID, dan PIN. Mesin smart lock ini berkapasitas 2000 template sidik jari, 1000 template kartu, dan 1000 template PIN. Dan juga dapat menampung data sampai 100.000 data transaksi. Menggunakan sensor finger semikonduktor dan keypad sentuh, tersedia bel internal. Mode auto sleep untuk menghemat power. Ketebalan kaca 10–14 mili, menggunakan power baterai A2. Dapat menggunakan flash disk untuk penarikan data Excel, dan dapat menggunakan power bank ketika emergensi.